Di nga ni sa Mindoro we don't say walang chinilas. Instead we say Hindi mo pa nilahat eh. tapak. Tapak aring batang iri eh. Di nga ni sa Mindoro we don't say bingi. Instead we say bungol. Ang bungol-bungol mo. Ano? Di nga ni sa Mindoro we don't say tuslok. Tuslok. Instead we say tusok. Tusok na tusok ka rin batang ere eh. Ay di nga ni sa Mindoro we don't say sok-sok. Instead we say suot. Ay aring batang aray sumuot na sumuot.